Dukung channel Remaja Potret, like, komen dan subscribe. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Yang dewek hormati dan sama-sama kita muliakan, Dane Al-Mukarram Tuan Guru Luqman Hakim LC, hafizahullah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya, senantiasa disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan segala hajat niatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Yang sama-sama kita muliakan juga Dane Al-Mukarram Tuan Guru Haji Suherman LC PH, hafizahullah. Mudah-mudahan beliau juga senantiasa sehat, dipanjangkan umurnya, dan dikabulkan segala hajat, niat, dan cita-citanya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Yang dewek hormati para tokoh agama, para asatidz, para tokoh masyarakat, wabil khusus calon jamaah haji kita, Bapak Anwar bin Amaq Saharuddin dan Ibu Sutiawati binti Haji Athar, yang insyaallah pada tahun ini akan berangkat untuk melaksanakan ibadah haji. Mudah-mudahan kedua calon jamaah haji kita ini senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan segala urusannya, sehat dari berangkat sampai kembali, dan membawa haji yang mabrur. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, singkatnya hadirin, hadirat, majelis pembukaan haji yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icani tiang pelungguh sami nikmat sehat, nikmat sempat, wabil khusus nikmat iman dan Islam, sehingga pada kesempatan malem mangkin niki tiang pelungguh sami muli rauh di tempat niki dalam rangka menghadiri acara pembukaan keberangkatan haji dari kedua calon jamaah haji kita. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami niki tercatat sebagai amal ibadah yang akan memperberat timbangan kebaikan tiang pelungguh sami kelak di hari kiamat. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kedua kalinya, tak lupa kita haturkan salawat dan salam ke junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai rahmat bagi alam semesta. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk golongan umatnya yang akan mendapatkan syafaat beliau kelak di hari kiamat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, merupakan suatu kemuliaan bisa menjadi tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, haji niki merupakan panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, undangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insyaallah Bapak Anwar dan Ibu Setiawati niki akan menjadi tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq arep jari temue tergantung sai undang. Seke mulia dengan saq ngundang niki, berarti seke mulia tiang pelungguh sami. Ande tundang isiq bupati, berembe idap tiang pelungguh sami lamun tundang isiq bupati. Cemoh, nggih. Ande tundang isiq gubernur, luar biasa. Apalagi presiden yang undang pelungguh sami. Luar biasa siq cemoh tundang isiq presiden. Nah, niki Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengundang pelungguh sami untuk melaksanakan ibadah haji. Dan alhamdulillah, dua calon jamaah kita niki insyaallah akan berangkat untuk memenuhi panggilan niki, memenuhi undangan niki. Jadi sangat termulia jamaah haji. Luar biasa. Oleh sebab nika, haji niki lamun wah dateng panggilan, ndeq kenal sai juaq dengan nika, pasti jaq berangkat haji. Ndeq harus sugih doang. Ndeq harus jadi pejabat doang. Oleh sebab nika araq kisah-kisah, nggih, tukang napi, tukang bubur naik haji, nggih, tukang napi araq, macam lah, nggih. Saq biasa-biasa, saq menurut tiang pelungguh sami susah, susah jaq gawe haji. Laguq alhamdulillah, nggih. Lamun wah dateng panggilan niki, panggilan haji niki pasti jaq berangkat. Araq dengan sugih, nggih. Laguq ternyata ndeq berangkat-berangkat, nggih. Ndeq berangkat-berangkat, ini karena memang tidak tergugah hatinya atau kesempatan lain sebagainya. Jadi araq salah sopoq calon jamaah haji, nggih. Niki kisah nyata, nggih. Jadi mampu, sudah ada panggilan dari kemenag dah, dia berangkat haji. Laguq kading dia seminggu berangkat, tegadingan umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki kisah nyata niki. Nah, nikilah lamun haren panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti dia berangkat, ya. Nah, jadi haji niki merupakan suatu kemuliaan yang sangat luar biasa. Ya, teberangkat ojok Makkah Al-Mukarramah. Makkah Al-Mukarramah niki adalah kota suci. Kota yang sangat mulia. Paling mulia leq bawon dunia niki. Makkah Al-Mukarramah kance Madinah Al-Munawwarah. Kembeq nyampun teparan tempat suci? Nah, karena di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Allah sendiri pun mengatakan Mekah niki kota suci. Mubarakah, diberkahi. Oleh sebab nika kanggo berburu binatang leq Mekah niki, cabut rumput dan lain sebagainya, memotong, menebang pohon, bunuh buruan dan lain sebagainya ndeq kanggo. Berperang ndeq kanggo leq Mekah Al-Mukarramah. Karena Mekah niki merupakan kota suci. Kota suci. Oleh sebab nika, calon jamaah haji berusaha aden saq berangkat jok Mekah Al-Mukarramah niki dalam keadaan suci. Nah, iya ampun araq acara maraq niki. Walimatus safar haji niki. Napi tujuan? Aden saq bersih berangkat ojok Mekah. Bersih leq dosa-dosa. Nah, jadi dosa niki araq dua, araq berkaitan kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq saq berkaitan kance manusia. Lamun dosa saq berkaitan kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe care te ade saq tampuni dosa-dosa niki, yaitu dengan cara bertobat. Tobat ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe cara tobat ke Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jadi syarat tobat niki menurut Al-Imam Al-Ghazali araq empat. Saq pertama, an-nadamu, menyesali. Menyesali perbuatan-perbuatan dosa tiang pelungguh sami. Saq kedua, al-iqla' 'anidz dzambi, meninggalkan perbuatan dosa tersebut. Bilin dosa niki, demet gawe bertobat, mo bilin kah gawe. Yang ketiga, ay ya'zima 'ala alla ya'uda ilaihi. Syarat tobat saq ketelu, dendeq berazam, dendeq sampai gawe malik. Jadi ndeq maraq tobat sambel, nggih. Mangkin tobat, kepanas sambel seniq engkah ke kaken sambel pokok. Maka angkat leq maru sambel malik, nggih. Eten sambel, sugulaq sambel sedung. Nah, ini dia milik kaduk sambel. Sugulaq bilang. Nah, niki aran tobat sambel. Mangkin gawe dosa, tobat, maru malik gawe. Malik gawe terus menerus. Secara araq niat saq bilin pegawean dosa tersebut. Kemudian syarat saq keempat niki berkaitan kance manusia. Jadi lamun araq dosa salaq tiang pelungguh sami ajak sesama manusia niki harus tunas maaf. Ndeq cukup hanya sekedar telu syarat saq baruq niki. Harus tunas maaf ojok dengan nike. Adeq wah bait gabah semeton, misal nggih, paren semeton, misal. Pare bangket dengan, misal nggih. Nah, niki harus tetulakan, harus tunas keikhlasan. Nggih. Adeq wah empuk batur, harus tunas maaf. Nggih. Adeq wah oloq batur, tunas maaf. Nah, nikilah yang pun araq setiap tahun niki istilah halal bihalal. Bulan Syawal, mungkin masih bulan Syawal, masih suasana halal bihalal. Yang pun araq pertemuan maraq niki, ye tujuan, ya. Ye tujuan mohon restu daripada jamaah. Saq kedua, tunas maaf, ampun maaf. Karena berangkat haji niki, basen Nabi, pade maraq jihad fisabilillah, pade maraq dengan berperang di jalan Allah. Siti Aisyah radhiyallahu anha betaken jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa nujahidu fi sabilillah?" Berembe tiang berjihad ite jamaah bini? Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha. Jawaban Nabi, "Afdalul jihad, jihad saq paling afdal, al-hajjul mabrur, adalah haji yang mabrur." Jadi berangkat haji niki pade maraq dengan berangkat jihad. Saq aran jihad niki araq dua kemungkinan. Nggih. Pulang membawa kemenangan atau mati sebagai syahid. Nah, yang pun tunas doa mangkin tiang pelungguh sami, aden saq calon jamaah haji tiang pelungguh sami niki tican sehat, selamat berangkat sampai kembali. Tunas doa restu pelungguh sami. Tunas doa jok pelungguh sami, aden saq tican lancar perjalanan, lancar ibadah, nggih, sehat, eleq berangkat sampai tulak membawa haji mabrur. Nah, niki tu. Yang pun araq acara maraq niki. Alhamdulillah, oleh malam mangkin niki sampai kembali nggih, sampai kembali niki berdoa serakalan eleq niki. Aden saq tican lancar sehat eleq Makkah Al-Mukarramah, Madinah Munawwarah. Dan mudah-mudahan bagi tiang pelungguh sami saq nenten man tican haji ataupun umrah, mudah-mudahan saq tican berangkat haji kance umrah nggih. Amin, amin ya rabbal alamin. Mangkin niki lamun haji pire taun tenanti jamaah ya? 40 taun ya nggih. Tiang niki 37 taun, berarti ane 40 taun, 87 taun sampai berangkat, nggih. Ane tiang berdaftar mangkin. Lamun ayahanda niki Bapak Anwar piran berdaftar ya? Tahun pira? 2000? Masya Allah, 2011. Nah, luar biasa. Ya, 12 tahun nanti jadi 12 tahun. Jadi mangkin lamun berdaftar 40 tahun. Ya. Nah, oleh sebab niki lueq mangkin jamaah, nah, sebelum tegawe haji itu umroh dulu, nggih. Nah, alhamdulillah araq Al-Mukarram Ustaz Lukman, Kamrul Lukman ya, siap membimbing pelungguh sami lamun kayun umroh ya. Nggih. Jadi ibadah haji niki sama seperti jihad fi sabilillah. Jadi antara pulang membawa kemenangan, pulang membawa haji mabrur. Nah, itu mudah-mudahan, nggih. Mudah-mudahan sehat berangkat sampai kembali. Dan lueq juga jamaah haji, laguq niki jamaah haji masih bajang. Aduh, niki dia, insya Allah sehat. Nah, lueq jamaah haji bisa berangkat kadang 80-an, 90-an, ya. Terkadang tu muman, ya, Mekah nike siapa saja jamaah-jamaah yang meninggal dunia di Mekah. Nah, nikilah karena ibadah haji niki berat luar biasa, maka tepadan maraq dengan jihad fi sabilillah. Lumayan berat ibadah haji niki. Jadi ibadah haji niki menggabungkan semuanya. Araq ibadah saq berkaitan kance fisik, nggih. Niki teparan ibadah badaniyah, ibadah fisik, nggih. Napi contoh? Maraq sembahyang lima waktu. Sembahyang. Dari takbiratul ihram, niat terus, niat takbiratul ihram terus sampai salam, nggih. Niki araq rukun, araq sujud, araq i'tidal dan sebagainya. Nah, araq teparan ibadah hati, nggih. Ibadah qalbiyah. Iman, tiang pelungguh sami, ikhlas, reda, niki ibadah hati. Mengingat Allah. Niki juga ada ibadah lisaniyah, ibadah menggunakan lisan. Zikir la ilaha illallah, tasbih subhanallah. Araq ibadah maliyah, ibadah harta. Araq bersedekah atau zakat. Nah, ibadah haji niki selapuq, nggih. Araq ate, ibadah ate naraq, ibadah fisik naraq, ibadah lisan araq, ibadah harta benda araq. Luar biasa, ongkos semakin 59 juta, nggih. Nah, niki luar biasa. Jadi butuh pengorbanan, ya, butuh pengorbanan harta, pengorbanan fisik, nggih. Jadi lumayan berat. Oleh sebab nika haji niki kewajiban sekali seumur irup, ya. Laguq saq kayun bilang taun silaq, tiang dah mele tentulah bilang taun sebenar, nggih. Laguq begaq susah terakhir. Dan araq kepeng laguq nganti sampai 40 taun, misal. Beduit kesehatan luar biasa, laguq ndeq araq isin kantong, isin dompet, nggih. Jadi haji niki rahasia Allah Subhanahu wa Taala, saya juga berangkat niki juga termasuk dewek pribadi, dia badeq-badeq mau haji. Ya. Jadi, sekediq cerita tiang laeq leq Mesir. Jadi, 3 taun tiang leq Mesir. Saq pertame, pertame leq taun daftar beasiswa nike, demen araq pengumuman berangkat ke Mesir, nggih. Leq UIN Mataram, kebetulan tiang bedaftar leq IAIN laeq, nggih. UIN saq mangkin leq IAIN laeq. Bedaftar kuliah, terus leq daftar pengumuman nike araq pengumuman beasiswa ojok Mesir. Tetelepon isiq sebagian guru tang endah, "Coba daftar ojok Mesir, araq pembukaan. Coba daftar ojok Mesir." Pire dengan bintang masukan, ade saq bedaftar beasiswa niki. Laguq ndeq tiang yakin lah istilah lulus ujian. Ndeq tiang yakin yaq lulus ujian, jadi agak cuek. Aduh, mun saq lulus, nike kan. Jadi, mun saq mauq lulus. Ndeq tahan care, wah, perhatian. Pemahan niki. Akhir demen Karing sejelo yaq nutup pengumuman niki bedait kance sopoq batur. Kebetulan araq kakaq kelas berangkat jok Mesir, mau becerite. Alhamdulillah araq batur berangkat niki jok Mesir. Mau beasiswa pade lah, beasiswa niki, nggih. Terus tao kirim kepeng jok dengan toaqan. Terus mau berangkat haji sih. Nah, kebetulan gara-gara saya kena berangkat haji niki, yang pertama lihat berdaftar dia. Ah, lamun coba tu berdaftar meno aja. Palah-palah mau haji lemaq, begitu. Nah, jadi sekedar saq daftar, ya. Mun lulus, alhamdulillah, lamun ndeq lulus, apa kita coba. Akhir berdaftar, lulus, dia 30 tahun leq Saudi, leq Saudi, leq Mesir, ampure, deh. 10 tahun leq Mesir, tetelepon isiq dengan toaq. Darem mawiq kande. Sesuruq tiang gaweq haji, laguq biaye ngutang. Aneq gaweq ke biaye haji tati, mumpung saq araq leq Mesir, dakaq saq ngutang enten ndeq kebe-kebe. Laguq tiang ndeq nie idap, dan saya berutang, nggih. Lamun masih berutang mamiq, jaq mampu are, nah, gitu. Jadi saq peberat beliau. Silaq bae. Menengah masih araq waktu setahun niki, bade araq jage rezeki lemaq. Insya Allah Subhanahu wa Taala. Akhir burung tiang haji. Ya, tahun niki. Ya, tahun setelah, nggih. Tahun setelah niki araq pendaftaran jadi pembimbing haji, ya. Jadi pembimbing haji. Lamun mangkin petugas haji, lamun pelungguh sami saq sampun haji, araq saq beseragam, seragam biru jadi seragam. Nah, nike jadi petugas haji. Akhir tiang milu daftar kance 20 dengan selompok NTB. Akhir sugul name tiang, ya. Sugul name tiang. Kebetulan di Mesir niki rate-rate lamun teuji jaq paham selapuqan masalah haji niki. Akhir caren teundi model, ya. Nah, setiap daerah nike araq kuota, kire name sai sugul. Kebetulan saq leq NTB niki araq sekeq jaq tepete. Saq bedaftar kance 20. Kurang lebih saat nike 20, lamun ndeq salah. Mun kebetulan deme tetamaq name-name jaq nape aran, sedotan aku, sedotan aiq niki, ya. Mun name tiang, sedotan tiang paling belo, cita kita. Batur-batur saq lain jano konteqan sedotan, ya. Jadi mikir tan tiang, wah, nih, nane, ndeq ni mungkin sugul meni lo kebelo nangan lah kan. Mun saq lain konteq-konteq, tiang jano beloan anu, tiang beloan potongan. Jadi lamun secara akal ndeq ni mungkin dia bejulu. Mun ndeq tang paham care saat nike. Akhir berangen tang yaq bait gunting, yaq gunting malik adeq saq konteqan, saq pade kekonteq. Laguq ndeq tang mele, dah tekedek curang bareh, malah nike kan. Nah, alur bae lamun rezeki ndeq pasti temauq doang. Akhir pertama, ndeq tang araq bae harepan, kan untuk napi aran, ya paling belo niki dia. Perasaan jadi dia mungkin tao sugul lah, kalau niki, ada dia mesaq-mesaq dan dia sugul lah niki, alur dia bae. Ternyate demen tekocok, nggih, maraq dengan arisan niki. Demen tekocok, sugul name saq pertame, ndeq tebace, nggih. Ya, angkaq ndeq tebace. Oh, ternyate peraturan saq paling terakhir sugul name ie mauq, ya. Saq paling terakhir sugul name ie mauq, ya. Muq terus sugul saq kedue, ketelu, sampe sise naraq telu, ya. Sampe sise naraq telu, saq pertame, saq telu niki jaq tebace. Demen sugul saq telu terakhir niki, sugul name Lalu, araq Lalu tiang endah. Mase tiang mauq niki, kene jaq tiang ie saq sebut niki mauq. Lalu Muhammad Taufikur Rahman, araq Tuan Guru Taufik adeq wikan pelungguh sami. Ie sugul name, ndeq mauq. Ternyate ndeq ie mauq, ya. Kene jaq ie yaq mauq niki. Ternyate ndeq mauq. Saq paling terakhir, akhir saq kedue sugul, sai jage name saq nike dupaq. Muq saq terakhir niki ndeq nini sugul, ya. Macem enten terkait nini sugul. Ayo, anu, sedaq bae anu tie. Sedaq bae gelas tie. Ayo, sedaq gelas niki makan-makan tebukaq name tiang, coba. Ya Allah, ndeq tiang badeq niki, jamaah. Masya Allah, langsung tiang sujud syukur, siq syukur. Dan nangis, dan memang sebelum nike bedoe. Ada saq pican mauq nggih, nangis bedoa aja. Telepon dengan toaq, inaq, dan inaq dengan telepon sampai tak nangis. Tunas doa aja inaq. Ada saq pican berangkat niki kesempatan. Lamun tande mauq niki jaq inaq, uleq tande tangi haji, ndeq tangi dalam kondisi tidak berhaji. Ah, nikilah sedikit cerita gitu. Ndeq tangi badeq-badeq mauq gawe haji. Ah, alhamdulillah. Umroh, alhamdulillah dua kali mauq umroh gitu. Ah, 2011 nike haji, terus 2017 umroh. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, fadilah haji niki sangat luar biasa. Lamun manasik mangkin Al Mukarram Tuan Guru jaga dia, ya singgung-singgung gitu ya. Dewek niki sekedar sebagai persiapan gitu. Jadi, saq pertama, saq perlu terpersiapan oleh calon jamaah haji kita niki adalah niat nggih. Jadi betul-betul mangkin niki jaga niat, ikhlas niat haji niki karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, niat ibadah nggih. Pokok niki dedeq sampai ngengos kiri kanan nggih. Dedeq gara-gara niki nenten, dedeq misal gara-gara adeq saq mauq gelar haji, atau dedeq gara-gara mele nyalon jadi anggota dewan, atau dedeq gara-gara mele nyalon jadi kepala desa, presiden dan sebagainya. Jadi murni niat gawe haji niki karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, memenuhi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq pertama, niat perlu teterisaq nggih. Saq kedua, perlu berajah berbicara haji saq adeq saq dedeq sampai salah. Karena niki kesempatan luar biasa, deq susah tiaq ulang malik istilah nggih. Sekali tiaq gawe, laguq saq sekali niki tetu-tetu tiaq gawe nggih. Jadi berembe manasik haji, sampun duluan manasik haji niki yang Tuan Guru Sirman nggih, si edeq Kemenag nggih. Viral, insyaallah. Jadi mungkin disinggung juga sedikit ya masalah manasik haji. Nah, niki dedeq sebenar ya berat dua deq niki nggih. Laguq dia minta berangkat di Mekah ni ringan ya. Yang penting ikuti pembimbing. Nah, misal mangkin sampai mikot. Gelombang pertama biasa langsung di Madinah. Jadi mikot nike de Bir Ali. Gelombang kedua biasa lamun langan Qarnul Manazil lain pesawat ya, oleh berniat. Lamun langan Yalamlam, Yalamlam oleh berniat, oleh berniat. Jadi niki tergantung jalur pelungguh sami. Gelombang pira tiaq berangkat. Gelombang pira niki kira-kira dia? Gelombang satu berarti langsung ke Madinah biasa, nggih, gelombang pertama niki ke Madinah. Nah, baru ke Mekah. Nah, setelah nike, napi niat, napi rukun, napi wajib haji dan lain sebagainya niki perlu tekaji. Pokok lamun niki agak susah pahami kadang. Laguq lamun tah gawe niki sekedar milu ya. Ibadah haji niki ndeq maraq sembahyang, araq bacaan-bacaan. Adeq momot beco doang niki, ndeq muni-muni sah haji, belum sah. Adeq ndeq momot sekedar berniat doang nggih, niat gawe haji, momot mangkin ndeq mikot misalnya Bir Ali berniat. Terus tawaf, umrah juluq kan lamun tiang pelungguh sami haji tamattu. Tawaf, sa'i. Tawaf niki ndeq araq bacaan wajib, ndeq dah, nggih. Jadi zikir-zikir niki sunnah hukum. Sa'i masih ndeq araq bacaan wajib, sunnah. Doa-doa zikir niki sunnah. Terus tahallul, ya. Nah, niki ndeq araq bacaan khusus, bacaan wajib mungkin ada. Adeq tetedoq doang niki sah haji umrah, nggih. Laguq kurang pahala doang, kurang afdal, kurang kemuliaan. Nah, jadi araq buku doa-doa niki, nggih. Nah, lamun dia hafal baca, ya. Lamun dia tahu baca, ya niki silaq. Napi doa pelungguh sami kanggo doang, nggih. Nah, jadi ibadah haji niki ndeq maraq sembahyang, araq bacaan wajib. Jadi tedoq doang sampai tuleq sah, ya. Yang penting manasik niki dilalui. Kemudian wukuf eleq Arafah niki rukun. Nah, jelasan lebih lanjut oleh Al Mukarram Tuan Guru. Nah, niki kemudian perlu jaga kesehatan, nggih. Perlu jaga fisik, ya. Ndeq gara-gara ampura, ndeq gara-gara sa'i leq Sofa jok Marwah niki sekitar 400 meter, nggih. Tulak-latih niki lamun diitung, selapuqan kira 3 kiloan lebih, nggih, 3 kiloan lebih. Jadi ya, lampaq bainane niki latihan juluq saq leman nyampe Mekah. Akhir gara-gara lampaq-lampaq terlalu jauh niki sakit, nggih. Kanggo latihan niki laguq sekediq-kediq juluq. Tiang ndeq langsung 3 kilo lah, luar biase niki. Kanggo pertame 500 meter, mane-mane sekilo, tiang latihan ya. Kanggo nggih. Laguq ndeq makan-makan lampaq langsung pire kilo, mauq sehat, mauq sakit ya. Akhir tame di rumah sakit, ndeq kanggo berangkat. Oleh sebab nike perlu persiapan kesehatan ya, niki. Barang-barang sehat jauh dan lain sebagainya. Nah, niki. Nah, selanjutnya tentu perlu dukungan dari jamaah doa pelungguh sami, nggih. Kemudian saling maaf memaafkan sebelum berangkat. Nah, jadi ikhlaskan kepergian daripada calon jamaah kita untuk berangkat haji, nggih. Mudah-mudahan beliau diberikan haji yang mabrur. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tiang hanya sekedar pengantar saja, nggih. Mangkin saq tetu-tetu pengajian jaq anu karong Guru Sema nyaq nyampeang ya. Jadi sampun niki atur dewek, matur tampi asih atas segala perhatian pelungguh sami, ampure agung-agung sinampure lamun araq kesisipan dalam penyampaian dewek. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ansyur fadh wa ayyid nahdlatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Akhil Fadil Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Lukmanul Hakim hafizahullah taala. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Akhil Fadil Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Lalu Abdul Razak, kalih dane-dane asatiz, dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, sanak bije, wabil khusus yang berbahagia, calon-calon jamaah haji tiang pelinggih sami, kita doakan mudah-mudahan sesuai napi yang disampaikan oleh Sanakda Mukarram Bapak Tuan Guru Lukmanul Hakim saq baruq niki, mudah-mudahan saq bau selamet lumbar, selamet uleq. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Jadi kesempatan niki dewek akan menyampaikan beberapa hal yang terkait dengan pelaksanaan ibadah haji. Waalaikumsalam. Laguq mangkin nenten tiang bahas khusus mengenai manasik teh, karena sampun tebedait leq kantor camat ini. Sampun ada pembahasan-pembahasan baik dari Kemenag ataupun dari KBIH. Tiang rasa, nggih. Karena mangkin leq Kecamatan Jeneperie niki lumayan lueq saq berangkat. Saq pire niki pire, ya? 80 lebih nih yang niki yang terdaftar di wilayah Lombok Tengah. KBIH Lombok Tengah, kemudian yang termasuk wilayah Lombok Tengah. Masya Allah. Yang sekecamatan kan, kecamatan. Karena araq nggih, kebetulan leq bale niki endah. Leq bale araq empat dengan. Nah, saq due niki jaq ndeq tang dait leq kantor camat sawi. Karena ternyata melalui KBIH yang ada di apa ya, Sunda. Berangkat lewat Sunda, jadi nggak ikut manasik yang diadakan oleh kecamatan. Nggih. Jadi pada intinya, alhamdulillah, begaq semeton jari, begaq keluarga jari saq berangkat mangkin. Angkaq mangkin tiang pelinggih sami saq nenten man mauq berangkat, genem-genem ziarah dah. Genem-genem nunas doa, mudah-mudahan, ampurayang, genem-genem ente doang calon jamaah haji, ya mudah-mudahan berkat niki Mauq tedeh berangkat haji tiang pelinggih sami. Amin. Allahumma amin. Niki baruq sampun diceritakan pelinggih sami hal-hal yang tidak terduga oleh Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Oke. Karena memang saq aran haji niki bukan masalah sugih dait ndeq. Laguq memang panggilan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, lamun beliau baruq niki lamun begaq rumit cerita beliau, maksud tiang kan perjalanan, ternyata mu aran saq paling belo saq harap ndeq sugul, mu iya ternyata syarat. Dia duikan beliau. Nah, tahun berikutnya nggih tiang berangkat. Nggih, beliau berangkat di sebelum tiang. Lamun tiang jadi naraq undi-undian. Nggih. Karena untuk KM NTB, seingat tiang, nggih, sejak zaman pas masa beliau dua dengan berangkat, pas zaman tiang dua. Dua jatah. Nah, lamun beliau sempat beliau diundi. Lamun tiang kebetulan, wah, jadi gubernur lah ya. Nah, walaupun lengeq-lengeq mikir, wah, jadi gubernur lah. Nah, jadi bonus, ini jadi bonus niki berangkat haji. Jadi tanpa diundi. Nah, saq araq jatah saq sekian niki, iya saq teundi, saq mauq niki Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Zainul Muttaqin. Nah, iya kan jantan berangkat. Nah, niki lebih napi aran tentang kisah-kisah yang tidak terduga karena dewek sendiri dia semel bercerita. Lamun beliau langsung nelpon bercerita, dia ajak dia main datang Mekah apa dan bercerita. Dia semel bercerita, jadi kita sabar mau bercerita mau dia berangkat ya. Karena masih pada maraq berangkat ke Mesir, berangkat ke Mesir, dia semel bercerita. Kalau mau keluarga jari berangkat sekolah, mau ke Mekah, mau ke Yaman, araq begawe perpisahan, araq tunas doa. Lamun tiang ndeq semel bercerita. Wah, jaq dateng Mesir, ya, bercerita dan berangkat ke Mesir. Masya Allah. Saking napi niki, saking ndeq yakin karena kondisi ekonomi sebenarnya. Laguq mah panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Araq doang langan tebeng jalan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan jalan yang tiang pelinggih sami ndeq sangka-sangka. Termasuk lamun beliau baruq bercerita niki tentang tes beasiswa, nggih, beliau memang murni jarang milu tes. Lamun tiang jaq berangkat jok Mesir berkat SMS. Berkat SMS kita berangkat. Araq Syekh tiang leman Mesir, nggih. Kebetulan beliau niki guru tiang di Assiddiqiyah, Jakarta Barat, nggih. Genem lalu girang dan tempuh, girang dan tempuh hanya sekedar terjemah SMS. Lamun araq SMS, nggih, tiang masih ingat HP Nokia, niki. Nokia kocek, niki. Lamun araq SMS tama jok HP beliau, tiang tempuh suruq terjemahan SMS niki. Lamun tang paham, jaq, mun tang terjemahan semampunya. Lamun tang ndeq paham, bahasa Inggris tang. Oh, niki SMS yang tidak penting. Maka itu kan beliau berembe, ah, ini SMS yang tidak penting. Padahal ndeq paham dah. Nggih. Lalu berkat niki, nggih, gara-gara tetap bolak-balik jok kamar beliau, mung ketuan tang. Jadi yang berangkat jok Mesir, apa nggak berembe tente. Dia naraq kepeng betul. Tenang, lemaq berangkat jok Mesir. Gratis, selapuq gratis bahasa, bahkan tebeng belanja. Seki penasaran, berembe cara berangkat milu tes di Kedubes. Nggih, lamun beliau proses dari provinsi, malik ujian, dua kali ujian lagi, Tuan Guru, nggih. Nggih, dua kali ujian beliau. Nah, tiang berangkat, ampurayang, tiang ndeq tuah milu tes leq provinsi. Langsung di Kedubes dateng milu tes. Nomor pendaftaran tiang 3000 sekian. Berarti 3 ribuan kan, Cen? Jatah kan waktu niki araq 90 se-Indonesia. Dikurangi, nah, maraq saq beliau yang sudah tes dari provinsi, berarti kurang dari 90. Laguq kajaq, lamun araq orang dalem niki, Cen. Yang intinya, dengan jalan nikilah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan jalan untuk perantara. Laguq maka ni alim pelai dah. Hadirin hadirat rahimani wa yakumullah. Jadi, kesempatan niki kembali kepada calon jamaah haji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika dalam hadis, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Tiang ulang, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika dalam hadis, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Jari calon jamaah haji niki teparan aran duyufur Rahman, tamu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, temuen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan dalam hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tiang pelinggih sami, sai pun juaq saq beriman tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dait jelo akhirat, adeq saq hormat ojok temuen. Sai paling ceket, sai paling solah enten ya hormat tipaq temuen, tentu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin kebetulan saq jari temue, nggih. Nah, lamun leq niki kan biasa bija jari niki napi basen, tamu adalah raja. Kesempatan begaq lamun te itung-itungan kena dah. Begaq jatah mun sugulang, begaq biaya mun sugulang untuk memenuhi panggilan, tentu temanfaatan saq baru niki. Karena haji niki tentu tujuan menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq fokus, adeq fokus. Soal walaupun saq tamu adalah raja, tentu dendeqn saq tentang haji niki. Tiang pelinggih sami doang, dalam gedeng niki ketika akan menerima tamu, araq doang syarat-syarat mun syaratang leq temue niki. Tentu, ia ampoq tiaq jari tamu adalah raja, saq jari temue pun harus tahu diri. Berembe enten niki, tentu ketika masuk ke dalam wilayah saq lain bertamu niki, kita akan mengikuti etika ataupun aturan-aturan saq mun pinaq isiq temue, ampurayang, isiq tuan rumah. Kendeq saq laun tamu adalah raja, dateng leq balen dengan tanpa getok lawang, langsung buka lawang, buka kulkas, masya Allah, selapuqan udah makan. Niki jadi temue, nah. Maling ngaran kita. Saq aran temue niki tentu mempunyai etika. Tentu mempunyai adab. Anda hormat, kami segan, kan bahasa. Anda apa? Kenapa itu? Anda sopan, Anda hormat. Anda sopan, kami segan. Jari raja bahasa nggih laguq perlu etika. Tiang teringat araq, mun tiang baca kembe lamun bale-bale perayaan. Bale-bale saq laeq, bale-bale jamaah Lombok niki biasa piaq lawang anu dendeq dan piaq lawang. Lawang agak dendeq ah. Oh, adeq saq lamun tame leq dalem bale niki, nggih, sai pun juaq adeq saq bau nundukan tentang bahasa isyarat, adeq saq bedoe etika tentang. Silaq lamun dalem berhaji niki, saq lueq bahas-bahas niki tentang etika. Etika-etika niki. Demikian juga, nggih, calon jamaah haji niki, kedung saq jari temue, saq pertama, penuhi syarat tejuluq. Jalani kewajiban tejuluq. Insya Allah, lamun tuah jalani kewajiban, ya, tebeng hak side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat Al-Quran kan sebut side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kepada Engkau, wahai Allah, kami menyembah, kepada Engkau, wahai Allah, kami mohon pertolongan. Saq tepejuluq leq dalem ayat niki menyembah. Baruq nunas tulung. Dalem bahasa sederhana, gaweq kewajiban tejuluq, baruq tuntut hak. Mele terimaq gaji begawean ndeq tuah. Demikian juga tentang ibadah niki. Sehingga dalam ayat Al-Quran kan disebutkan juga, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi." Nah, niki syarat saq pertama. Syarat nggih apuq tiang teterimaq doan tiang pelinggih sami, falyastajibu li. Napi teperentah gaweq. Wal yu'minu bi. Niki syarat saq pertama. Kembali, nggih. Kembali untuk calon jamaah haji. Dendeq maraq ibarat. Mangkin yaq teberangkat tipaq Mekah kan tujuan haji dan untuk mendapatkan haji yang mabrur. Adeq ngiring fokus terhadap tujuan teniki. Jari temue, nggih, laksanakan kewajiban-kewajiban, penuhi etika-etika, tata cara saq bagus, nggih, ie apuq tiang mauq haji yang mabrur. Dendeq tebai sampai ketungkulan. Nah, berembe jari gambaran sederhana. Araq dengan, araq sopoq dengan, yaq lumbar petemue ojok sopoq bale. Tujuan tipaq bale niki yaq bedait kance epen bale. Laguq demen lumbar tipaq balen dengan saq mun boyaq niki, bengaq laloq leq luah. Macem siq bengaq. Serminang niki ngerining doang poroq leq bale niki. Bengaq laloq isiq kesolah bale. Bengaq laloq kesugih dengan jedong. Akhir, bih wayah neq bertamu, lupaq napi tujuan mun uleq. Nah, lamun jamaah haji maraq niki jaq rugi. Lumbar haji enggaq andong poroq. Jadi bengaq-bengaq diriq. Din wah lumbar napi aran berjamaah, din wah lumbar zikir, din wah lumbar ibadah. Jadinya hitung-hitung bangunan-bangunan. Naudzubillah. Maksud tiang niki ada ngiring saling peringat, kejauh oleh, kebeleq biaya, nah, hitung-hitungan niki. Laguq niki hanya sebagai motivasi, sebagai motivasi, segera dateng ngerti, sekedar momot-momot di hotel, nikmati hotel, saq maiq laloq. Penedem bagus, penedem lupaq tujuan. Naudzubillah. Laguq ndeq saq laun genem laloq sugul. Sering tiang matur niki, pas manasik jaq inget doang cerite dengan saq kepunsaq niki. Nggih. Inget doang cerite dengan saq kepunsaq, due jelo due malem teboyaq, nggih. Masya Allah, pas tedait nie silian. Mbe jaq pade lain, kelalah bede bebase. Padahal penampungan dong tedait. Pas keketuan, side mbe laq, wah, boyaq pengalaman. Boyaq pengalaman laguq yaq kepunsaq. Nggih, pengalaman pribadi tiang sampun cerite calon jamaah haji leq kantor camat duit niki, nah. Pengalaman tiang, tiang inget betul. Samun tiang dait, nggih, samun tiang dait, waktu tiang bertugas niki, jamaah Allah yarham, datoq leq Sunda. Termasuk inaq tuan niki leq bedoq ayahanda waktu. Nah, niki dah. Nggih. Laguq araq hikmah nggih. Araq jamaah beliau laguq lupaq tiang sai niki kan. Beliau sempat kepunsaq nggih. Lalu sesat laloq banyak kena kepunsaq. Salaq langan masih lah, walaupun selain 25 kan. Araq jamaah, kok araq jamaah laguq tiang ndeq tiang inget lah niki mbe, ndeq tiang ketuan mbe uleq beliau. Saq jelas jamaahnya Allah yarham datoq. Laguq araq hikmah untuk bedait. Jadi leq sektor niki saq tao betugas niki mesaq-mesaq tiang dengan Lombok. Niki jamaah wah lingsir kan, jamaah bini wah lingsir. Mun ndeq tao bahasa Indonesia kayak. Saq jari duduk dan batur Flores. Petugas dari Flores, ini yang ngeraos, Pak, dengan besiaq kan. Datang kupu-kupu langsung gompar. Nah, Masya Allah. Kayaknya ada orang Lombok di bawah itu. Tiang turun, malah ngombai kayak Mbak niki, maraq dengan saq interogasi siq polisi. Nah, siq takut, balik siq saq teparak, tenoq ke sektor. Pedang meringet, ini ampun yang lamun araq calon jamaah haji saq ke pusat mau jok sektor, di sektor polisi maksud niki. Kantor petugas jamaah haji. Jadi pas tiang dateng, tiang demat, kembeq dinaq, tiang kena, langsung dongaq. Iya pun beruaq tenang rue. Araq dengan Lombok base. Tiang kedua, salaq langan base. Ke pusat maksud tiang baruq niki. Akhir tiang peng petenang, siq de pekelor tanggaq ruen anu, tanggaq ruen gelang, sekarang mah identitas-identitas gaya dah di kanggo lepas, nggih. Ndeq no berharap pelinggih ya ke pusat nah. Laguq saq jelas, nggih, saq jelas. Dendeq pelinggih, nah, dendeq pelinggih. Dendeq jamaah soal lingsir-lingsir niki. Kita besaq bajangan ini ke pusat nah. Salaq, ndeq apa gara-gara salaq ndeq tao jalur, bisa bedempet-dempet hotel kan, Guru? Jadi lamun salaq, maraq ibarat leq rurung niki. Silaq lamun leq Praya kan. Lamun wah kelolosan jalur sekeq niki, kajaq harus ngelinting julu malik, wayah malik beq tujuan. Nggak jauh beda dengan niki. Akhir, saq baruq niki, tiang inget di sektor 6 waktu niki. Sektor 6. Selesai bekelor, tiang ngadung, pas tebukaqang lawang, langsung tomeh siq jamaah. Masya Allah, sili jamaah keleq kan bayu. Ya Allah, ibu bapak tiang anda. Sili jamaah. Akhir tiang turun nggih. Ibu, haji ibu, aneh dengan Lombok base. Dah ketua, belekan di ibu. Lombok belekan. Jana pria uleq base. Aneh, dia jana pria uleq. Akhir tiang perhatian ternyata saq nyengke laloq tiang boyaq. Nah, kebetulan tiang nyengke tiang boyaq, mbe taoq hotel jamaah Datoq. Napi tujuan? Ya, tiang boyaq titipan. Karo? Titipan isiq calon mentoaq. Dah. Calon mentoaq, waktu niku mangkin jaq mentoaq no jari, nah. Tetitipan nang sambel, sambel terasi, gitu. Oh, pekok beleq sambel terasi niki. Laguq ndeq bau 5 menit, deh, makas laku, nah. Sambel terasi niki. Araq hikmah. Bedait kance beliau, Datoq, Allah yarham, bedait kance saq tiang inget jaq, saq isian tiang siq tas mi niki, sai aran niki? Ibu Nur inget kan. Jana pria inget kan. Saq tao tetitip sambel terasi niki istri ayahanda kan. Almarhumah. Iya dong, Masya Allah. Oh iya, dok tetitip sambel terasi lain mangan kan. Pas bedait kerja, ya, dan niki. Kembali, nah, macam limpelai payu ceramah. Nggih, kembali kepada calon jamaah haji, nggih. Baruq sampun tersinggung masalah niat, nggih. Jari mangkin, ya ada bertamu, nggih. Ya ampuq tiaq teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penerimaan yang bagus. Dalam agama teperintah hormati tamu, bahkan menghormati tamu niki adalah tanda-tanda keimanan. Tentu sebagai temue niki pun harus tebedue etika saq bagus. Nggih, harus tebedue cara saq bagus. Jadi, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelinggih sami pun ane tebedue temue laguq deq keruanan ten, temue niki jurot mele lanjak, gitu. Nggih. Secara logika tiang pelinggih sami. Ade naraq temue julu mati, wah, suruq lalo dah. Demikian juga tiang pelinggih sami jari temue di tempat saq mulia, maraq napi saq baos Al-Mukarram Pak Tuan Guru niki. Pelinggih sami niki sangat agung, sengaq ndeq jari temuen presiden. Temuen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terkadang, nggih, terkadang tiang pelinggih sami niki ndeq sadari. Ndeq sadari kemuliaan saq tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanget side mulie paling sami. Tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq mangkin tebekerise, lamun dia menghadap tipaq Pak Bupati, menghadap tipaq Pak Camat, tipaq Gubernur, nggih. Pelinggih sami untuk menghadap niki pakaian saq paling bagus, mantano. Kadu. Pakaian paling bagus, paling necis. Dan laguq lamun ibadah haji niki jaq ndeq tesuruq pakaian saq paling bagus. Pakaian kain ihram niki, sengaq lain tujuan. Lamun saq baruq niki tujuannya adalah keduniaan. Laguq lamun haji niki tujuannya adalah akhirat. Terkadang tiang pelinggih sami, lamun leq dunia niki, lamun tuah geneman tetanjaq isiq dengan, iye de pelai bayu. Lamun tuah genem tetanjaq isiq dengan, ndeq semel, ya, ndeq mati. Araq sopoq dengan berue sugih, ie doang toq tegirang berutang. Berutang. Bahkan girang tanjaq-tanjaq. Nah, ketika dengan saq taoq girang berutang niki butuhang tiang pelinggih sami, perentah tegaweq sopoq pegawean. Masya Allah. Jelap. Napi basen? Ndeq semel, ndeq mati leq tie. Girang laloq. Girang laloq tanjaq. Tao laloq. Masya Allah. Padahal lamun ie ndeq berpikir tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala niki ndeq sekedar beng te makanan minuman, bahkan kehidupan mun tebeng. Hayya 'alas shalah. Tempoh sembahyang, ndot juluq basen. Ndot juluq, makaq-makaq temati. Lamun dengan saq baruq niki, tempoh siq dengan saq girang beng te sedekah, saq girang beng te bantuan, saq girang beng te berutang. Masya Allah, pakaian paling solah. Mun tekadu menghadap laguq pas hayya 'alas shalah, saq ican tiang pelinggih sami irup, saq ican tiang pelinggih sami rizki, saq ican tiang pelinggih sami nafas, saq ican tiang pelinggih sami langit beserta isinya, bumi beserta isinya, saq ican tiang pelinggih sami keselamatan. Kulun kaya pas sembahyang nyerang bekereng doang. Cara bekelambi dah. Kereng niki baruq engkah tamaq sampi dah, Masya Allah. Nah, kembali ojok saq baruq niki. Kita akan bertamu, jari temue, jari raja, laguq posisi jari raja niki syarat harus bedoe etika di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, yang tekabulang segala hajat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lepas wah niki, ayahanda, lepas wah napi ruan pengorbanan-pengorbanan niki sampun sugulang untuk menuju kota Mekah. Ikhlasan karena Allah, lamun tuah ikhlasan ruan pengebihan-pengebihan niki karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ie janjin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie janjin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi sampun infakan niki di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan diganti. Bagi orang yang melaksanakan ibadah haji karena Allah, ndeq tekican jeleng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasan. Laguq sampunan laun demen dateng niki, gamaq keluiq nyebih kepeng aran joget timu. Iya, aran nggak ada gawe men. Sampunan maraq niki. Ha? Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Yang jelas, silaq tegawe napi ruan tuntunan. Nah, terkait endah tamu adalah raja saq baruq, kedung-kedung saq jari raja, solah-solah, entet bersikap, nggih. Leq mbe taoq saq jari temue niki, temue Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lueq-lueq dan nunas. Lueq-lueq dan nunas. Nunas kesehatan, rizki dan sebagainya, nunas jari dengan cukup. Saya lamun nunas jari dengan sugih, jari sugih dah. Nggih. Nunas jari dengan sugih, jari sugih. Nunas jari dengan cukup. Sengaq lamun masalah sugih niki ndeq masalah harta benda dah. Ndeq terkait kance harta benda. Kemudian pada matur maraq niki, lueq dengan bedoe bangket 5 hektar, balen empat, sebinian empat. Laguq diriq ketuan, pire sebinen side, Bar? Lueq dengan saq maraq niki laguq beridap ndeq bedoe napi-napi. Ndeq merase cukup. Araq dengan saq sederhana, sederhana ekonomi laguq merase cukup, irup pas-pasan. Nah, maraq niki lah beliau niki pas, ya, kayun berangkat haji, pas araq kepeng, alhamdulillah. Pas, ya, bangun bale, pas araq kepeng. Nggih, niki aran irup pas-pasan. Allahummakfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Nah, baruq niki atur tiang, nggih, lueq-lueq dait nunas. Bagi tiang pelinggih sami, tiang pelinggih sami saq nenten man melaksanakan ibadah haji dan kayun gawe ibadah haji niki, silaq araq taoq gawe ibadah haji tiang pelinggih sami leq niki. Mbe taoq niki jelo Jumat. Lumbar jok masjid, jelo Jumat niki ie taoqn pesta pahala dengan saq fakir, ie taoqn pesta, ie taoqn haji dengan saq miskin. Nah, maksud tiang, mele berangkat haji malik. Nah, artine niki, ketika dipanggil untuk melaksanakan sholat Jumat, aruan dan lumbar, niki kayun, mele tempuh aruan lumbar haji, laguq pas haji de niki doang tempuh. Isiq napi aran pamerbot leq masjid, aruan lumbar sholat Jumat, ogah-ogahan. Dateng pas leq khotbah kedue. Ie tuh dateng. Padahal mele aru lumbar jok Mekah. Pas Jumat jaq abot lumbar. Ndeq sadar niki ampurayang. Ndeq sadar padahal lamun tetu kayun yaq lumbar jok Mekah, aruan lumbar jok masjid pas jelo Jumat, bace selawat lueq-lueq, insyaallah yaq pemudah leq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Laguq lamun tuah ipuh lumbar bejumat, napi malik saq lumbar haji, kan? Kan bahasa sederhana, sederhana maraq niki. Wah, terakhir dateng khotbah kedue sambil ngerokok, kan. Pas antih selesai khotbah, ngerokok leq teras. Selesai khotbah, kamat, kelah sejadah, "Assalamualaikum, assalamualaikum," popak nie paling julu mule. Berembe enten tiaq aru panggil siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Padahal pade posisi saq baruq niki. Jamaah haji mangkin, calon jamaah haji lumbar ojok Mekah, jari temuin Deside Allah Subhanahu wa Taala, duyufur Rahman di Masjidil Haram. Duyufur Rahman di Masjid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelinggih sami mangkin, kemuliaan-kemuliaan niki saq tekican untuk jamaah haji, bagi tiang pelinggih sami saq nenten mampu lumbar haji, jelo Jumat taoq teboyaq leq masjid, taoq teboyaq. Laguq ndeq jari alasan laun menuju. Tunah ie harte bende ndeq daftar jari haji. Sampunan maraq niki, arti niki, silaq ie taoq nunas lueq-lueq endah jelo Jumat. Kedung saq jari temue, aruan ten tesuruq, aruan ten lumbar, nggih. Kenaqan ten teperentah etika, syarat, dan sebagainya ketika menghadap Deside Allah dalam masjid niki, ie ten penuhi. Nah, ie ten nunas kepada Deside Allah Subhanahu wa Taala, adeq saq mauq jari haji yang, ampurayang, adeq saq mauq melaksanakan ibadah haji, ngiring jamaah-jamaah niki. Nggih, sebelum tiang akhiri, sebelum tiang akhiri, napi yang tiang sampaikan saat niki perlu tiang sampaikan untuk calon jamaah haji, dewek atas nama pribadi dan juga atas nama warga pelinggih sami, ya, nunas doa, didoakan di Masjidil Haram, lamun bau di Multazam, demikian juga di Masjid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Raudhah. Nggih, nunas doa, mudah-mudahan saq bau ngiring pelinggih sami untuk melaksanakan ibadah haji. Dan kami titip salam, salam ta'zim, dengan mengharap syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di makam beliau. Nggih. Base Sasak bekadu. Ya Rasulullah, umat kaji saq araq di Kecamatan Jayapria nitip salam tipaq pelinggih dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nggih. Dalam hadis penjelasan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah seorang hamba membaca salawat kecuali Allah akan mengembalikan ruh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada jasadnya untuk menjawab salam tiang pelinggih sami. Laguq araq bae saq kene melalu tenaq berdebat niki. Ini nek bau terjadi maraq niki. Pire jutaan umat baca selawat segera maraq niki nenten subuh. Selawat subuh, selawat subuh. Padahal nenten sadar, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Masya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki syamsun, matahari. Diibaratkan seperti matahari. Jelo niki araq sekeq, laguq silaq selapuq bau nikmati. Bulan niki araq sekeq, selapuq bau nikmati. Demikian juga salam saq maraq baruq niki. Nggih. Salam saq maraq baruq niki, maraq ibarat anta syamsun, anta badrun saq baruq niki. Anta nurun fauqa nurin. Rasulullah ndeq bedoe lingo karena cahaya beliau lebih tinggi daripada cahaya-cahaya yang lain. Kembe pun araq lingo menahan niki siq wajah tiang pelinggih sami. Araq lingo tuh. Nggih, lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak punya bayang-bayang, ndeq bedoe lingo, isiq saq beliau niki lebih terang daripada cahaya beliau, lebih terang daripada cahaya matahari. Ndeq bedoe lingo jari. Hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Yang terakhir nggih, lamun araq macan, lamun araq macan, macan niki galak, mele kakoq. Langkah satu-satunya untuk menghindari gigitan macan niki tentu yaq terapet kance ipin macan. Yaq terapet kance ipin macan. Lamun tuh rapet kance ipin macan, ya insyaallah aman. Oleh sebab niki untuk jamaah, calon jamaah haji, silaq pasrahkan dirinya. Pasrahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun hajat, napi pun pekayunan, napi kekhawatiran-kekhawatiran saq araq eleq bale mangkin, napi pun juaq ruan saq mun susahang leq bale niki, pas berangkat niki silaq delupaq. Delupaq. Pas munajat laun, perapet diriq kepada side Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah lamun tuh rapet lebih-lebih taoq saq mulie, taoq nunas kepada side Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi pun saq mun susahang niki, yaq telepas side side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq ibarat napi saq mun tiang sampean baruq, adeq ndeq tekakoq isiq macan, rapet kance ipin macan, insyaallah ndeq yaq tekakoq isiq macan niki. Mudah-mudahan hal niki bisa menjadi motivasi untuk kita semua. Sekali malik, sekali terakhir, kita nunas kepada side Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk calon jamaah haji tiang pelinggih sami. Mudahan tekican sehat walafiat, panjang umur, mudah-mudahan selamet lalo, selamet uleq, mendapatkan haji yang mabrur. Ala hadhihi niyah, ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pantas niki saq buka atur, mudah-mudahan araq manfaat untuk dewek pribadi.